benim adım Arif. Bugün hep beraber şömineyi nasıl yakacağımızı öğreteceğiz. Bugün ama çok soğuktu ve biz de böyle yorumlar çok yazmışsınız. Demiştim ki birisi demiş hadi şömineyi yakalım, bu aralar hava çok soğuk demişler. O yüzden ben de beraber şömine yapmak istedik. Bu benim uydurduğum bir şey. Bunun önce bu jelimizi biraz şöyle koyuyoruz. Öncelikle şuraya ki şu çok iyi yansın. Ve evet, böyle yaptıktan sonra şuraya biraz açayım. Evet. Böyle yaptıktan sonra sıradaki aşama biraz bundan sonra anneannemize yardım istememiz gerek. O yüzden ben gidiyorum ve anneannem ateş